agus fáilte seachadtí déana. Má tá sibse cosúlamsa as gúil an túfas pín luí agus pín data catatí na háta Somália, tá bailach ionintach amsa agus bailach an freachtaúil le an chunál le chéile. Leis an póca pín luí seo. Nach chuilte ionintach agus tá sé an éasca le duna freisin. Ní le cúpla rud a tastal, tá so beag an glú, paintina, scóbanna, rint carta, sisúis, buidéal shampoo, clocha bega agus míno mar bal go fáilte sinna tastal, agus sílim go muid réile tasú. Nis sin chéadú dhéana smuid ná, fáin buidéal shampoo agus gear amach an croise. Nis din cínta go duine fás in éon dílébh se be gear amach, mar tá sé beg an íon contartach. Nuair tá sé sin tin tagaí, be muid ná tasú paintal. Is fáin scóbín, agus mis gail an dá bra glasise ficha. Agus mag an corp ar fad a rathúisteach mar seo. Nis is féidir éon dá smáile beficha, is cumicin dá. Agus má tá amach í freisin smáile, béad go mééis ben an cótanú rócha ar freisin anas go seaasa an dámach breáláidir. Mar sin. Paintal ar a tíomhaiste mar sin, agus ar a tíomha má. Go má go leis sinna ágáil a feicúpanú mar le trimú, agus idir an dálín tá rint crochanna cairní mar cháirta mar seo. Bé sé péanna a hairint chun más Somália tá siad an simplí, ní le tastalach láva, súla, béal mór le fiocla géire, bulagín agus súlíní bega. Nis béar na láva seo rathúisteach freisin, le beg an glas, mar seo. Agus is cuma má héintse páir na línte, mar bé mu a dhear amach ar bálín na déchaí. Agus an rud céanna leis na súlíní seo chumá. Agus an ans tá sé sinna trimú, tá má gan sisaráil a ríis, din cíns go den cíns fásta líb, má gan na fiocla géire seo dhear amach. Mar seo. Timpeall a bailach ar fad, agus bígí cuaramach. Sin an bélín dinta mar sin. Nis sé chéadú deile ná an bulagín. Ceann breá mór mar seo. Tógur an amach be gear amach freisin, tre beg an íon contartach. Timpeall a bailach ar fad mar sin. Agus na súlíní bega chumá. Bé sé tre beg an íon sacra, mar go sin beg. Mar sin. Ceann amháin, agus an ceann eile freisin. Mar sin. Agus má gail seo ágáil le trimú feicúpanú med, agus má gail an corp seo áil, din cínta gúil sé trimí, agus má gail na rudí seo dhrámú éis. Sa fáin bulagín ar dús, sa beg an glú, sa chuir ar a chúl mar sin, neart glú chumá, agus grám síos mar sinna. Sin cínta go sé grámaí breáláidir. Mar sin. Agus nis an bélín leis na fiocla breá fiochóir seo. Chur neart glú ar a chúl. Mar sin. Agus má gáil sin chuir ar tíomhaiste mar seo. Agus brú síos breáláidir le duna cínta go sé grámaí go má. Agus inis Tá hééis sé teo dhear amach níos luaithe, má gáil teo rámú chumá le beg an tape. Mar sin, nó má tá glú agaí, sé le be sin úsáid chumá, chud na súla ar chúl mar seo. Agus na láva freisin, le beg an tape chumá. Mar sin. Agus mas gáil na súlíní beg seo rámú éis, le beg an glú. Úsa teo. Agus a ceann eile. Mar sin. Mar seo. Agus sin na clocha bhí mar caint fí níos luaithe, sé le be sinna chuirteach le meáchan na chorán, anas go gcuinneamh sé breá socaire. Agus cad a fáciil le duine? Ach na pín luaí chuirteachan. An éad go le duine.